Сыа ытылаан Наша кисиэккэ кини үс месяц тахсан хаалла. Ну, действительно кайф, скажу кайф. Очень приятно, что меня позвали на это мероприятие. Очень приятно, что я сегодня оказался и вживую увидел все это. Понятно, что сегодня на фоне того, что происходит в нашей стране, в нашей республике, мы видим пустые трибуны, но самое главное, это мероприятие дает возможность развивать спорт нашей республики, национальные виды спорта, давать возможность нашему подрастающему поколению видеть перспективы, какие должны быть красавцы сегодняшние. Ребята это показали, насколько у меня прямо реально ну, мурашки и аж уходили на самый верх, потому что действительно это интрига, это, это спорт, это заруба, это все красавцы, все очень великие, я считаю, серьезные ребята, и есть чему стремиться молодежи. Я еще дополнительно решил выделить, смотря на это все, приз человеку, который, я считаю, что надежда будущее нашей республики, это молодежи. Это Никита Новгородов. Я хочу, чтобы он подошел ко мне, я ему вручаю к юбилею нашего предприятия 15 лет Кармен сертификат еще дополнительно ему. И подарок, и подарок новогодний наш. Всех коллеги с Новым годом. Дай Бог всем здоровья, чтобы такие молодежь наша развивалась дальше. И дай Бог, чтобы все получилось то, что мы спланировали в новом году. С праздником! Дэрэ Никита Новгородовкаттан бу квартирит спонсора бээтин оттон сүрүн бирииһинэми туттарда. Онда Никита Новгородов он дьэтигэр бу парад сүрүн туохпутуттан дьэ Кэһии биристээх барыга. Бочуоттаах миэстэни ылла Нам улууһуттан төрүттээх Артем Варданян. Дьэрэ Нам улууһа Артем Варданян иккис миэстэ. Былырын эмэ иккис миэстэ тахсыбыта. Ок, уол дьэ маҕан футболкалаах таххар. Бу улуу строй диэн футболканы кэтэн таххар. Николай Арманов оҕо эрдэҕинээҕи олох табаарыһа тэрилтэтэ. Онтон Артем Варданян бу Николайы кытта эмиэ күүскэ үлэлэһэр. Иннигинэн бу бэйэтин үлэлиир тэрилтэтин аатыттан эмиэ оттон таххан кэтэһэр. Дьэ, Артем Варданяны биһи кыайыытынан аадалыбыт. Олох үчүгдүк киирсэн дьэ уолбут иккис миэстэ таҕыста. Былырыыҥҥы стабильнай бүтэрбэтэ. Былырыын иккис, быйыл эмиэ иккис. Артем оттон Өссө үчүгдүк киирсэн сөптөөх этэ. Кини ыстаныытыгар өссө үчүгдүк ыстаммыта эбитэ буоллар өскөтүн. Кини ыстанар кыахтаах этэ. Тутум эргиэригэр өссө үчүгдүк эргийбитэ буолла. Кини эмиэ эргийэр кыахтаах этэ. Онтон Артем Нигинен олох үчүгдүк кииристэ. Дьэ, Алексей Семенович Пинигин квартирабыт сүрүн спонсора. Бу көрөрбүт курдук ыар ыарыыга түбэһэ сылдьыбыт. Оннуттан бу эмиэ перерыв кэмигэр кэпсэтэ сырыттым үчүгэй буолуом диир, уһуктуом диир. Онтон үчүгэй буоллахпына, үлэлээтэхпинэ табыллар диэн онтон эмиэ бэйэтин күүстээх санаатын биллэрдэ. Онон дьэ Александр Семенович Пинигиҥҥа барҕа махталбын тиэрдэбит уонна дьэ Леонид Филиппов саҥа дьэ Чемпион, саҥа чемпион таххан кэллэ. Манна Амма Болугуруттан төрүттээх. Аммалар да бүгүн билигин олох өрөөн-чөрөөн олороллор. Үөрүү үөрүү-көтүү элбэх буолуохтаах Леонид Филиппов. Дьэрэ. Быйылгы Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Леонид Филиппов. Леонид Филиппов олох эрэллээхтик кыайан испитэ. Бу бүтэһик көрүҥҥэ диэри, уонна бүтэһик көрүҥҥэ тааһыгар кыратык ыарахатан элбэх киһини долгута сырытта. Онон дьэ биһи Леонид Филипповка 1 миллион ылбытынан, уонна тобудыгын оонньуута кыайыылааҕа буолбутунан, история киирбитинэн Леонид Филипповы эҕэрдэлээн кэһиэхэй. Онон дьэ уол оҕото. Блин, оттон аҕыйах кэминэн биһиги Леонид Филипповтан интервью ылыахпыт. Анаатын, чемпион анаатын истиэхпит. Дьэ уол олох ирэйэ хараҕа тура сылдьар. Көрөн-истэн олох ыстаҥалаан. Көрөрбүт курдук олох заряжена. Билигин даҕаны бу таххан киисиннэрэ киһи таххан киисэр дии сылдьар бу. Улаханнык ылайбыта эҥин көстүбэт бу. Күндү Хахам сирин олохтоохторо телевизордан көрөөччүлэргэ уруй айхал! Үрдээх үчүгэй выходнойдар аастылар биһиэхэ. Бастатан туран Василий Егоровпытын эҕэрдэлиэҕин уолтар. Бастакы миэстэнэн Сардана Трофимованы. Уонна уолаттар икки күн тухары биһиэхэ спорду хэҥээччилэргэ үрдээх үчүгэй бырааһынньыгы бэлэхтээтилэр. Иннигинэн махтал уолаттар, үчүгэйдээх, үрдээх үчүгэй күрэхтэһии, үрдээх үчүгэй тэрээһин, үөрүү-көтүү. Бүгүҥҥү бүгүҥҥү күҥҥэ ким элбэхтэ дьарыктаммыт, ким бааттаах кыайда, ону биһи отон бары үөрэ-көтө көрдүбүт, махтанабыт. Чөл олоҕу тутуһуоҕун, бары бииргэ, биир сомоҕо буолуоҕун. Бар дьоммутугар бары бииргэ уруй! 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 Хал! Айхал! Айхал! Дьэрэ, биһиги тубутукусу куораппыт мэрин солбуйааччыта Евгений Николаевич Григорьев акылы тыыннаах эр киһи Чөббаадык тыл эттэ, уруй айхал диэттэрдэ. Оннуттан оннук салааччылардаах дьоммут спорду өйүү салааччылардаах дьоммут бейсбол төссө сайдан иһэ, дыгын оонньуу төссө тахсан иһэ яһаныбыт. Бу Евгений Николаевич оттон Григорьев бэйэтэ боксунан дьарыктаммыт киһи буолар. Күүскэ эрчиллэ сылдьарын көрөөччүбүт биһиги. Дьэ, Леонид Филипповтан сотору кэминэн интервью. Уруй туску, айхал мичил! Быйылгы дыгын оттон хаамый быһаарылаах киисэлэрэ хапсаага буоллулар дии саныыбын мин биирбэ. Леонид Филиппов бу хапсаҕайга чемпион буола кэлбитин олох күүскэ тоһоҕолоон бигэргэттэ. Онно да кини иһирэ көрсөн бу основной туохтарын кыайталаан Егор Филиппову уонна Артем Вардинаны кыайталаан дьэ Онно атырыф тэбэн. Леонид Филиппов дьэ кыайыылаах буолла. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкээҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыр хапсыһыы үүгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайада бэлэх омуктан саллыма, модун киэн санааннан санныма. Хайада бэлэх киһилиин харсыһан, саатар бэҥ чиэскин харыстан. Омугуҥ бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги Леонид, ото кыайыыны өссө төгүл улахан эҕэрдэ буолуохтун. Тобу механавар бу кыайыы эйиэхэ олох ыараханнык кэллэ. Онон хара манныгытта бу дыгын оонньуута 2 сүүс сыл саҕаланаары турбутугар туох ханаалар бааллар этэй? Тон махтал бастан туран. Тон бу сыл этер бары билэрбит курдук ыараханнык ааста. Миэхэ эмиэ ыараханнык. Но этэргэ дылы барыта ыарахан буолбатах. Этэргэ дылы куһаан үчүгэйдээх, үчүгэй куһааннаах. Диэк маарым. Оттон дьэ ханнык түгэҥҥэ бу Дыгын оонньуутун кыайдым диэн санаа туох санаа кэлбитэй? Татын кыайдым диэн тон официально бүтэн кэннэ бидде аны каналлар кэлбиттэрэ, а так кыайыахтаахпын диэн мин бу күрэхтэһиигэ настройкалаах хадьыытым. Бэһэ кырытык туох оҕус моменнар буолан буттара, но үчүгдүк настройкаламмын, саһалламмын быйыл полностью уложись гынным диэн. Отон бу мас тардыһыга эн олох күүскэ биллибитин көһүннэ, анаан-минаан мас тардыһынан төһө утумнаахтык эрчиллибиккиний? Антон маспын зал хоох буолан улаханнык оттон эрчийбэтим. Эмиэ урукку сыллардааҕы курдук дьарыктана сылдьыбытым. Онтон ыйааһыны мин такып буолан кырдык маһым эмиэттэн эбиллибит диэххэ наада. Леонид тобу билим ханаавар хака хера барта бу хаҥа чемпиону хаҥа дыгын кыайылаҕын билим баҕарар болу бэн тугунан дьарыктанар киһигини осунан дьиэ кэргэнин бэн тускунан билсиннэрин буолан наһаа үчүгэй буолда. Мин дьиэ кэргэннээхпин, олордоохпун, сотрудникпын, Росгвардияҕа үлэлиибин. Үлэм быһыгар дьарыктанабын. Оттон үлэбэр эмиэ поддержкалыыллар. Миэхэ дьарыктанарбар условия туруораллар. Онон коллегаларым эмиэ бары спортсменнар. Ол иһин постоянно туохха физическай формабын тута сылдьабын диэххэ. Ото ханнык бөҕөһү кытта хапсыһарын, онон хаамы күстээх бөҕөс бу дыгын оонньутугар эйиэхэ утарсан олбут киһи ким дьаһаныгын? Оттон миэхэ оннук именно диэн киһи суох. Мин миэхэ 12 уол, 11 уол бары күстээхтэр, бары миэхэ утары утары бой биэрэр буолаттар. Салхыы былаанын хайдаҕай, оннуттан ана хайын биһиттэн эйигин көрөбүт тохолор. Онтон былаан киэн элбэх. Онтон эһилгини эһил баарыкпыт. А так дьарыкпын химбир, конечно, Дьарыктана сылдьабын, тохтуур санаам пока суох. Кыайын кимиэхэ аныгын? Кыайыбын төрөппүттэрбэр аныыбын, аҕалаах ийэбэр. Уонна коллегаларбар. Миэхэ условия туруоруннар, утары бараннар. Оттон маннык дьарыкпын быспахха, хайаабахха хайаабыттары көмөлөспүттэригэр тобун тиэрдэ. Дьэ, махтал, Леонид. Биир дойдулаахтарбар миигин поддержкалыыр дьоҥҥо барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Махтал, өссө төгүл кыайыынан аҕарда. Тобу биһиги таблицаны көрөбүт, Леонид Филиппов ханааларын иһиттибит. Оны тобу 31 очколаах Леонид Филиппов чемпиондук аатын сүктэ. Иккис миэстэҕэ 33 очколаах Артем Варданян, үһүс 34 очколаах Егор Филиппов, оннуттан Владимир Федоров 39 очколаах төрдүс миэстэ буолла. Ити курдук оттон бу бэҕэ таблицаты көрө олороҕут. Оннута быйылгы Дыгын оонньуута манан түмүктэнэр чааһа тигинэн тиийэн кэллэ. Эһигини кытта бүгүн бииргэ үлэлээтилэр бүтүн НВК Саха көрдөрөр иһиннэр компания каналлара, онтон эһиэхэ анаан бу күрэхтэһии тыынын, эһиэхэ анаан кэпсээтим, мүсээтим спортивнай комментатор Дьулус Захаров. Чэгиэн чэбдик сылдьан спорду таптаан, спорду ытыктааҥ, оннуттан чөл олоҕу тутуһуҥ. Получай кэшбэк до 40 тысяч рублей в месяц за покупки в своих любимых магазинах. Подключайся к системе лояльности «Свои» от Алмаз Эргенбанка. «Свои» — это не скидка, а кэшбэк. Вы смотрите новости в прямом эфире в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главном к этому часу. Триумф якутских спортсменов на российской арене. Сардана Трофимова сверхуспешно выступила на марафонской дистанции. Портативные электропарковки на смену